Saluton, kai el koran bonvenon al Legu Audu Vivu, la elsendo ce kiu mi recenzas kai presentas al vi verkojn en la kreemaj mensoj de Esperantujo. Mi estas Laurenzo, kai jen la verkoj pri kiuj mi parolos hodiaŭ. Vi estas Maro, kun muziko de Jo Jurkunas, La bona lingvo de Claude Piron kai Marmoro de Baldur Ragnarsson. Hodiaŭ mi pasigos multe da tempo parolante pri la eseo de Claude Piron. Do, antaŭ tia seriozaĵo, ni kantu. Vi estas Maro, estas bela poemeto de William Auld, por kiu komponis muzikon iu Jo Jurkunas. Kiu estas li mi ne scias, sed mi dankas lin, mi tre ĝuis lian muzikigon. Kaj nun mi volas ludi ĝin por vi. Fakte, la virino kiu cantis ĝin en la versio kiun mi aŭdis kantas multe pli bele ol mi. Do mi aldonis la ligilon al tio en la video priskribo, sed cantojn oni disvastigu cantante, ĉu ne? Do, a la gitarro. Maro, kiun mi navigas, sen kompasnadlo, sed kun gvidaj steloj. Sur via sino la min kavigas ventegoj, aŭ mi lulas zefirpeloj, kaj malgraŭ fridoj spite al la trumoj. Animo mia gioias sur l'ondaro, mi volas legu sur miae ondoi, cae fine droni en la maro de vi. Vi estas Maro, kiun mi navigas, sen kompasnadlo, sed kun gvidaj steloj. Sur via sino la min kavigas ventegoj, aŭ mi lulas zefirpeloj. Do, jen la plej longa parto de tiu ĉi epizodo, en kiu mi parolos pri la bona lingvo. Kaj unue mi diru, se vi ankoraŭ ne legis ĝin, iru legi ĝin. Mi atendos. Bone, tio ne necesas, sed mi ne povos resumi ĝin entute. Kaj se vi ne scias, Claude Piron estas konenda esperantisto. Li estis psikologo kaj tradukisto por la Unuiĝintaj Nacioj. Kai se vi havas ian ajn intereson pri tradukarto, semantiko aŭ lingva stilo rilate al Esperanto, al tiu ĉi bonege verkita kaj vaste vendita verko vi ŝuldas legadon. Se vi ne havas tiun intereson, bonvenon al 8 minutoj de enuo. La eseo pritraktas multajn temojn, kaj mi ne povas nek volas paroli pri ĉio. Multe el ĝi ŝajnis al mi sufiĉe maldubinde, kaj ankaŭ sufiĉe jam komprenite de ĉiu kiu flue parolas aŭ Esperanton aŭ alian duan lingvon. Ekzemple, ofte ne eblas traduki unuopan vorton unuvorte, kaj tio ne signifas ke la cellingvo havas mankon, nek ke la alia havas truecon. Aŭ simile, iu valora kaj utila de Esperanto estas ĝia gramatiko, kiu malbarre conformas al la naturaj lingvaj emoj de la homa racio. Se vi malkonsentas, kun vera intereso mi volas aŭskulti vian argumenton, sed nun, anstataŭ tiaj sufiĉe firmaj tezoj,
Mi volas priparoli kelkajn temojn pri kiuj la esperantistaro daŭre luktadas. Tamen, vi legontaj nelegintoj, ne preterlegu tiujn paĝojn, ĉar Piron klarigas tion ĉi multe pli belvorte kaj ekzemploplene ol mi. Multaj homoj malŝatas mal. Piron forte defendas ĝin, kaj jen tie mi konsentas kun li. Mal estas ne malhavebla parto de nia vortrea sistemo, kaj ĝi donas al ni interesajn eblojn, vortojn kiel malpaco, malfesti, maltoleri, bonaj, utilaj, sensoplenaj vortoj. Sed mi vetas, ke almenaŭ kelkaj el ili estas por vi ne apartaj konceptoj, ke vi komprenas ilin per la kernaj vortoj, maligante ilin. Se ili estas por vi novaj, tio estas neevitebla. Se vi neniam aŭdis malpaco, unue vi tuj pensos pri paco, kaj poste, eble rapidege, pri ia malo. Tiu ĉi ne estas necese problemo. Mi alte aprezas la kapablon de malturni niajn pensojn al novaj sensoj, sed kio pri oftaj vortoj kiel malvarma? Piron dirus, che se vi ne tui sentas la malvarmezon de malvarmo, sen perre de varma, vi ne suffice flue comprenas Esperanton. Ia sense li pravas. La vorto ofta suffice, che niai sens informiloi de gi devus esti tiai situazioi en kiui ni audas au legas gin. Vintro, glacio, la norda oceano, la grundo de la luno, jen malvarma. Sed, ec se ni ne audas varma, jen estas gi, malcache cachita. La vorto mem volas diri al ni, malvarma? Estas nur la mango, la malo, ec ja spezzo de varma. Science tio pli aŭ malpli pravas, sed imprese tute ne. Ec consentante cun Piron, che tiu concepto cae sia malo yin-yang enhavas unu la alian, mi forte credas che malvarmo meritis propra neverivita nomon. Ni ne diras yino cae mal-yino. Manco de la vorto iamo povus sugesti ec sen consie che unu e la du estas la basa unua concepto, cae la alia. Cae ni ne ec parolu pri malfelicio. Mi certe ne bone comprenas tiun spiritaron, kies efemerae vocioi conducas nin tra la humoroi, sed cun sufficient memfido mi diras che neniu el ili cusas nete ce la mala extremoi de ia linear continuo. Ec malvarmezzo ne presentas tian continuon. Ne forgesu che varma tago in vintro povas esti malvarma somere. Tamen, cio mi faru? Anstataŭ malvarma mi ne diras frida, kaj ĉar multe ne komprenus min, kaj ĉar ĝi ne estas ofta vorto, kaj ofteco estas parto de la impreso de vortoj. Malvarmo estas tre ofta, universala, eble mi diru prima concepto, do ĝia nomo devas esti same baza kaj ofta, kaj tiu vorto en Esperanto ja estas malvarma. Char tio ne ŝajnas ŝanĝiĝonta, mia simple plendas sencele. Sed mi volas fari eksperimenton. Ĉu fluaj parolantoj komprenas malvarma senpere de varma? Mi proponas la jenon. Eksperimenton, en kiu partoprenantoj vidos vorton, ekzemple malvarma, kaj devos elekti la ĝustan bildon, en tiu kazo de glacio anstataŭ fajro. Per precisa tempo mesurilo, ni vidu. Ĉu la malvortoj, eĉ la plej oftaj malvortoj, estos iomete pli malfacilaj? Ĉu ni devos pensi iomete pli por kompreni ilin? Mi ne scias, sed kiam mi havos tempon, mi certe pli pripensos kaj provos fari la eksperimenton. Mi scivolegas. Bone, post nur unu temo el la bona lingvo, mi jam elusis tro da tempo. Do, mi parlos pli pri tiu ĉi verko estontece,
eble en la venonta el sendo, eble alie. Do, se vi interessigis, unue, legu la vercon, cae poste diru al mi pri kiu vi volas paroli, cae kia maniere, cae ni daurigos la discutadon. Cae nun, fine, sen commente mi legos por vi bonegan fortan poemon de Baldur Ragnarsson, el lia poemaro La fontoi nevideblae, jen Marmoro. Eliro shaine eblas, sed tamen la obscuro de talo in tiel cachas che nepras lanta iro por gardi sin de acroi. Do teni sin cel muro necessas, cae ne pensi pri helpo de inspiro. Au eble min attendas post lasta grot angulo figuro el Marmoro sen viva, sed persista pri digno de existo, cae raito de stimulo al vortoi de esploro, sen emo de fetista. Cae se la sun tralumos, cun palpai brillos siloi, por changi la Marmoron al viv signifa gloro, mi levos min de nove in fasco de rebrilloi, cae flugos sen hesite por nova voe esploro. Mi esperas che vi giuis tiun ci el sendo de legu audu vivu. Kiel ciam, se vi volas paroli pri la vercoi de hodiao, pri alia temo, au se vi havas demandoin, commentoin, correctoin, proponoin de vercoi, mi invitas vin scribi al mi, per Twitter, au per la jena retposta adreso. Mi volas danki la teamon de Esperanto Tovo pro lia subtenado, kai apartan dankon al vi, kiui subtenas min per Patreon. Via helpo curagigas kai instigas min daure labori por presente al vi interesajoin el nia bona lingvo. Se ankaŭ vi volas kai kapablas helpi min, vidu pli da informoj per la jena legilo. Do, ĝis la venonta, kaj dankon pro vidi.